Merhaba arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde sizlerle kasnakta dokuma tekniğini anlatacağım. Öğreneceğiz beraberce. Tabii burada bir farkımız olmalı dedik ve şöyle yaptık. Önce dizeceğiz, sonra dokuyacağız arkadaşlar. O nedenle ilk yapmamız gereken öncelikle tabii bir kasnağımız olacak. Daha sonra sizinle paylaşacağım listemi yani şablonumu öncelikle öreceğimiz ipe dizmek olacak. Daha sonrasında oturduğumuz yerde bile hiçbir şekilde zorlanmadan örüp bitireceğiz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunları şablonu oturtuncaya kadar sizinle paylaşmak için 2-3 tane bileklik yaptım. Şu şekilde ve bu kapamaları da öğreneceğiz nasıl yaptığımızı. Bunu kapatmadım zaten, beraber kapatacağız. Çünkü bir tane daha yapmayacağım. Sadece dizeceğim birazını ve nasıl ördüğümü size göstereceğim. Tamamını siz dizip aynı teknikte öreceksiniz. Şimdi bunu da daha farklı yaptım, arka tarafını şu şekilde. Daha sonraki videolarımda bunu nasıl yaptığımı başka bir modelle göstereceğim size. Bu biraz daha büyük oldu arkadaşlar. O nedenle bunu yarıda kestim ben şu şekilde. Gördüğünüz gibi şu azaltma bölümünden sonra onu yok ettim bu kısmını. Ve daha sonrasında bunu yok ettikten sonra bu şekilde kapamasını yaptım. Şimdi bunları nasıl yaptığımızı adım adım sizinle göreceğiz. Şimdi öncelikle dediğim gibi bir kasnağımız olmalı. Bu kasnağımızı biz kendimiz yaptık arkadaşlar. Sizler de yapabilirsiniz. 4 tane çıta ve cam çivisi dediğimiz çivileri kullanıyoruz. Şimdi bunu çakarken her bir çivinin arası 1 santim arkadaşlar. Şu iki çivi arası gördüğünüz gibi şu sıra şöyle 1'er santim gidiyor. Öncelikle tahtanın bu tarafına 1'er santim işaretleyin. Yani noktalar halinde koyun ve noktaların üzerine cam çivilerinizi çakın. Daha sonra ikinci sıra için bu iki çivi arasının tam ortasına yine 1'er santim olacak tabi buraları da. Bunlar da 1'er santim şeklinde. Bakın her iki çivinin arasına bir çivi koyuyorum. Her iki çivinin arasına bir çivi şeklinde. Yani yarım santim iki çivi arasında, şunun ikisinin arasında yarım santim boşluk kalıyor. Aynı şekilde bu tarafını da yapıyorum. Böyle. Burasını da aynısını yapıyorum. Bir de burada dikkat etmemiz gereken, çiviyi ilk çakarken şuradaki baştaki boşlukla 4 santimse burada da aynı boşlukla başlıyoruz. Şurada. Yani burada da arkadaşlar aynı boşlukla şuradan böyle başlıyoruz. Burası da 4 santim. Yani buraya 4 santimden başlıyoruz. 1'er santim arayla çakıyoruz çivilerimizi. Sonra dönüyorum. Her iki çivinin arasına bir çivi daha yerleştiriyoruz. Ama dediğim gibi bu sonradan çaktığımız çivilerin her birinin arası da 1 santim. Bakın bunlar da 1 santim. Bu şekilde daha öncelikle dediğim gibi buralara kurşun kalemle böyle koyuyoruz. Birer birer şunları işaretliyoruz her birine şu şekilde ve buralara çivilerimizi çakıyoruz. Onu çaktıktan sonra geliyorum her birinin arasına
şu şekildeyken şuraya mesela buraya da bir çivi çakıyorum. Buraya da bir çivi çakıyorum. Böyle böyle hani kendi kasnağımızı kendimiz yapabiliriz. Yani 4 tane çıtamız olacak. Bu çıtaları birbirine çakacağız. Daha sonrasında da çivilerimizi yerleştireceğiz. Peki başka daha nasıl? Eğer elinizde varsa bu tür kasnaklar var arkadaşlar. Bunda da dokuma yapabilirsiniz. Ama ben bunu çok tercih etmiyorum. Nedeni bu gevşiyor arkadaşlar şu şekilde. İster istemez modelde kasılmalar olabiliyor. Bu nedenle daha çok bu tür kasnakları tercih ediyorum. Bunda da yapabilirsiniz tabii. Ama modelimizi bakın gördüğünüz gibi aşıyor bu. Daha uzunları var bunların. Bunlar eski, daha uzunları var. Arası daha açık, daha uzunları var. Onları tercih etmenizi öneririm. Bunlarda da aynı şimdi göstereceğim şekilde ipi geriyoruz. Farkı yoktur. Şimdi yavaş yavaş modelimize geçelim. Tabii öncelikle ipimizi nasıl geriyorum, nasıl takıyorum onu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar bizim kasnağa gereceğimiz ip mumlu ip olacak. Mumlu ip. Mumlu ipimizi yalnız tabii bu çok kalın. Bunun içine ayıracağız arkadaşlar. Böyle birkaç kattan oluşuyor bu. Hatta bayağı bir katı var bunun. Bunların içindeki parçayı ayıracağız. 2 dal olarak şu şekilde 2 dal olarak gereceğiz. Şöyle. Neden mumlu ipi tercih ediyorum? Mumlu ip olduğu için arkadaşlar bu ördüğümüz ipi de biraz daha tutuyor. Naylon ip gibi değil. Bir de gerdiğimiz zaman ipi yani gerdiğimizde gevşeme, esneme payı yok gibi bir şey. Yani esnemiyor bu ip. O nedenle ben mumlu ipi tercih ediyorum. Şimdi peki ne kadar keseceğiz mumlu ipimizi? Şimdi bakıyoruz. Modelimiz 25 sıradan oluşuyor. 25 sıradan. Modellere bakacağız arkadaşlar. Model kaç sıradan oluşuyorsa bir fazla ip gereceğiz. Yani 25 ise 26 ip gereceğiz. 10 ise 11 ip gereceğiz. Bunu unutmayalım. Bu önemli bir şey. Şimdi ve ben bu 25 sıradan oluştuğu için 26 ip gereceğim. Öncelikle bunun ne kadar gittiğini yani bulmak için böyle daha içinden ayırmadan şu şekilde ayırmadan 26 kez böyle gittim geldim. 26 kez. Böyle gittim geldim. Şimdi ve burada hazır bu. Bunu kestim. 26 kez gittim geldim ve kestim. Buradan içinden arkadaşlar şunu bir tanesini tek parçasına çekip çıkarıyorum. Hepsini. Yalnız bunu sararak gidin sonra karışmasın. Şu şekilde yavaş yavaş böyle çıkartıyorum. Şu şöyle gidiyor bu. İki tanesi birden olmaz mı? Olmuyor. O nedenle tek ilk başta bir tanesini sonra da diğerini çıkartıyorum. Yani 2 tane ipimiz olacak. Sonra ikisini birleştireceğiz. Yavaş yavaş bu şekilde aşağıya doğru indirerek böyle tek katını çıkartıyorum. Bunu arkadaşlar ben çıkarayım. İkinci katını da çıkarayım. Sonra ikisini nasıl birleştireceğiz onu göstereyim.
Evet arkadaşlar, ilk birinci ipimizi çıkardım ve böyle bir makaraya sardım ben bunu. Şimdi ikinci parçamızı çıkaracağız. İki telden oluşacak şu şekilde. Dediğim gibi ikisini birden çekemiyoruz. Çok daha zor oluyor. Tek tek çıkartmamız gerekiyor. O nedenle şimdi ikinci parçayı da ben tekrar sarıyorum böyle. Bunu da bu şekilde yavaş yavaş çıkardıktan sonra ikisini birleştireceğiz. Evet, ben bunu çıkartayım. Sonra ikisini birleştirip nasıl gereceğiz onu görelim. Şimdi tekrar bunu geri çıkartıyorum. Evet, diğer katını da ayırdım arkadaşlar. Bunu da böyle bir makara üzerine sarıyoruz. Şöyle sarıyorum ben şimdi bütün elimdekini buraya geçireceğim. Çünkü karışmaması gerekiyor. Bunun şu şekilde sarıyorum. Ben bunu sardıktan sonra ikisini germe işini yapacağım. Devam edeyim ben buna. Sonra beraber gereceğiz yine. Evet arkadaşlar, şimdi iki parçaya ayırdık ipimizi. İki tel. Bunların ikisini birleştiriyorum şöyle ve kapatalım bunları şu şekilde. Karışmasın birbirine. Bunu getiriyorum. Şuradan dördüncü ya da beşinci çiviye bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şuna bağlıyorum. Sıkı bir şekilde. Böyle. 3 büyük ilerle ördüğüm zaman 3 kat kalın geliyor. Aralarından çok ip belli oluyor. O nedenle 2 kat gayet iyi oluyor arkadaşlar. 2, 4, 5. Bunu 5.'ye bağlıyorum. Şu. Sıkı sıkı böyle bağlıyoruz. Evet. Şimdi ikisini birden getiriyorum böyle. Buradaki 5. çiviyi arkadaşlar aynı şekilde şöyle buradan sayıyorum. 5. çivi 1, 2, 3, 4, 5 ve şu şekilde doluyorum böyle. Bakın böyle değil. Buradan böyle doluyorum. 5'ten 5'e. Ve gördüğünüz gibi içerideki çiviler, bu da içerideki çivi. Aynı şekilde gidiyor. Evet, açıyoruz bunu. Gidiyorum. Şimdi dışarıdaki çivilere gideceğim. Gidiyorum böyle dışarıdaki çiviye şu ve yine döndürerek şöyle geliyorum. Bakın buradan geliyorum şimdi. Şimdi bunu da dışarıdaki çiviye giriyorum. Bakın buradan gene aynı şekilde döndürdüm. Yerleştiriyorum dibine. Gergin. Çok da böyle çok sıkı sıkı değil ama gergin. Şöyle geliyorum. Bakın şimdi içerideki çiviye şöyle geldim. Döndürdüm ve gelip
gene buradaki içerideki çiviye giriyorum. Şu şekilde yerleştiriyorum dibine ve açıyorum ipimi yine boyu kadar. Şöyle. Gidiyorum. Şimdi dışarıdaki çiviye. Bakın ne yapıyorum? Buradan giriyorum. Yani böyle değil. Şu şekilde geliyorum. Bunun gerilme işlemi önemlidir. Şimdi böyle dönüyorum. Dışarıdaki çiviye girmiştik. Burada da şimdi dışarıdaki çiviye giriyoruz. Şu. Bakın buraya geldim. Şimdi dönüyorum. Şu şekilde ve tekrar aynı şekilde 26 sıra olacak biçimde geriyorum bunu çift olarak. Böyle geliyorum. Tekrar buraya dönüyorum. Eğer böyle bir makaraya ya da başka bir makaraya sarmazsanız arkadaşlar karışıyor bunlar. O nedenle mümkün olduğu kadar bir kağıt üzerine de sarabilirsiniz. Birbirine karıştırmadan. Şimdi geldim ve dönüyorum şimdi buradan. Bunları yerleştirelim hepsini. Döndüm. Burada çivi germek, yani ipleri yerleştirmek çok önemli arkadaşlar. Dokumamızın güzel olması için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi aynı şekilde ben devam edeyim ve 26 sıra ip oluncaya kadar gereyim ben. Evet arkadaşlar, şimdi bunu saydım. Bir sayalım bakalım kaç sıra olmuş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ve 26. Bunu buraya bağlıyoruz. Sıkı sıkı bağlıyoruz. Bu şekilde. Şimdi devam ediyorum. Böyle bir yere sabitleyeceğim bunu. Bu şekilde. Kaymaması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi böylece germe işimiz bitti. Şimdi sıra şablona geldi. Bunu bir tarafa alıyoruz. Şablonumuzu nasıl yapacağız, nasıl dizeceğiz ve örme işini nasıl yapacağız onu göreceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi şablonumuzu dizmeden önce başka ne gerekiyor onlara da bir göz atalım. Evet, ben buna şu şekilde bir kapama yapacağım. Bunu nasıl yapacağımızı da göstereceğim size. Şöyle. O nedenle 2 parça deri gerekiyor. Bunlar şu kısmı 3,5 santim. Kare biçiminde her tarafı 3,5 santim olarak kestim bunları. Ve ortasına da delik deldim. Yine kendi derisinden böyle ince bir ip yaptım. Onu nasıl yapacağımızı, nasıl buraya monte edeceğimizi göstereceğim size. Bir tane de düğme koyacağım. Eğer bunu yapmak isterseniz yine yapabilirsiniz bu gösterdiğim teknikle. İçine deri değil de ip yerleştirerek ve
yine bu şekilde delik açarak aynı biçimde bu çeşit bir kapamada buna uygulayabilirsiniz. O nedenle bunları da söylemiş olayım. Bunu nasıl yapacağımızı sonra göstereceğim size. Evet, ve Fireline ile yapıyorum ben yine. Bu 20 milimlik Fireline. 18'de olur. Ama 20'lik olduğunda daha tok duruyor arkadaşlar ve 2 kez çok rahatlıkla delikaların içerisinden geçiyor. Hatta 3 kez, hatta 4 kez bile delikaların içinden çok rahatlıkla geçiyor. Ve oldukça güzel duruyor bundan yapıldığı zaman dokumalar. Yani örgü ipimiz Fireline olacak. Ve 6 renk arkadaşlar 11.0 delika boncuklarımız var. Siz bunları normal boncukla da yapabilirsiniz. Yani 11.0 kum boncukla da bunları yapabilirsiniz. Ama tabii duruşu bu kadar güzel olmayabilir. Onlar da otantik oluyor. Yani onlarla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Yine mumlu ipinizin parçalarını ayırıp gerip ve dizerek, şablonu dizerek aynı teknikle örebilirsiniz. Tabii delikayla olduğu zaman çok daha güzel oluyor. Evet. Şimdi şablonu sizinle ben paylaşıyorum. Onu benim dizdiğim biçimde dizelim ve daha sonra da nasıl öreceğiz ona bakalım. Evet, şablonu dizmeye başlıyoruz. 1 siyah, 2 beyaz, 1 siyah, 1 mavi, 1 sarı, 1 turuncu, 1 kırmızı, 1 siyah, 1 mavi, 1 sarı, 1 turuncu, 1 kırmızı, 1 turuncu, 1 sarı, 1 mavi, 1 siyah, 1 kırmızı, 1 turuncu, 1 sarı, 1 mavi, 1 siyah, 2 beyaz, 1 siyah. Bunu dizdikten sonra arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Ortadaki kırmızı orta boncuk oluyor. Yani şu kırmızı orta boncuk oluyor. Yani karşılıklı olarak gözümle bir mukayese ediyorum doğru dizmiş miyim diye. Veyahut da sayabilirsiniz tekrar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25 tane olması gerekiyor. Eğer doğru dizersek arkadaşlar hiç sorunsuz bilekliğimiz bitiyor. Dikkatli bir şekilde dizeceğiz. Sakin, dikkatli bir şekilde dizeceğiz. Evet, şimdi geldim ikinci sıraya devam ediyorum. 2 beyaz, 1 siyah, 1 mavi, 1 sarı, 1 turuncu, 1 kırmızı, 1 siyah, 1 mavi, 1 sarı, 1 turuncu, 1 kırmızı, 1 siyah, 1 kırmızı, 1 turuncu, 1 sarı, 1 mavi, 1 siyah, 1 kırmızı, 1 turuncu, 1 sarı,
bir mavi, bir siyah, 2 beyaz. Yine şöyle bir bakıyorum. İsterseniz dediğim gibi her sıra için bunları sayabilirsiniz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. Bu şekilde sayıp geçiyorum 3. sıraya. Bir beyaz. Bunu da bakıyorum ve yine hemen sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25. Hemen öbür sıraya geçiyorum. Şimdi aynı şekilde dizip nasıl örüyorum ona bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi 87 sıra olan bilekliğimizi tamamını dizdik. Burada da olduğu gibi 87 sıra dizildi ve örüldü. Şimdi ben size bunun nasıl ördüğümüzü 7-8 sıra olarak öreceğim, göstereceğim. Sonrasında bu bilekliği geçip kapamayı yapacağız. Şimdi evet, alıyorum kasnağımı ve üstten arkadaşlar bilekliğimi böyle gördüğünüz gibi işte ortalıyorum. Şuradan başlayacağım aşağı yukarı. Bu şekilde buradan başlıyorum. Bu burada duruyor. Şöyle dursun. Şimdi burada önemli basamaklar var. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başlarken arkadaşlar biraz zorlanıyoruz. Ondan sonrasında geliyor. Yani normal örmeye devam ediyoruz. Şimdi 25 tane boncuğumuzu bu iplerin arasına yerleştireceğiz. Evet. Şöyle. Ne kadar ip yapmalıyım? 2,5 metreye yakın dizdiğimiz boncuğun boyu kadar ip kesmelisiniz. Öreceğimiz ip. Bunlar biliyorsunuz gergi iplerimiz. Sonra bir de örgü iplerimiz var. Çözgü ve örgü ipi diye ayrılıyor. Bunlar çözgü ipleri. Şimdi arkadaşlar her ipin arasına, iki ipin arasına bir boncuk yerleştiriyorum. Şöyle biraz bunu sıkılaştırayım. Bu şekilde. Şöyle başlıyorum. Bir. İpleri örmememiz gerekiyor. O çok önemli. Şu. Bunu alıyorum. Yani iplere hiçbir şekilde girmememiz gerekiyor. Tek tek alıyorum ben böyle. İlk sıra böyle. Sonra yerini ayarlarım. İki ipin arasına yerleştiriyorum gördüğünüz gibi. İki ipin arasına bir boncuk. Bakın iki ipin arasına bir boncuk. Hep aynı şekilde gidiyor. Şöyle. Ve kesinlikle iplere girmiyoruz. Dikkat ediyorum.
Böylece hepsine girdik. Çekiyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi bunun yerini ayarlıyorum. Şöyle. Bu şekilde. Bunu arkadaşlar yerleştiriyoruz yerine. Ve tekrardan işlerinden geçerek 2 kez dönüyorum. Şöyle döndürürsem daha rahat yaparım. Şöyle. Bu burada. Alt taraftan geçeceğim şimdi. Şöyle tutuyorum bunu. Bunu kastırıp altından giriyorum ve altından giderek şöyle iyice sabitleyeceğim. Evet. Şöyle ayırayım biraz. Çünkü burası lazım bize. Ortalamam gerekiyor. Şu. Evet. Şimdi tekrar geçeceğim. Bir kez daha geçeceğim arkadaşlar. Böyle. Bu aşağıda. Aşağı almam gerekiyor. Şöyle. Başının çok sağlam olması lazım. Şöyle. Bir kez daha geçelim. Fakat diğer 11.0 boncuklarda bunu yapamayabiliriz. Onu da 2 kere geçersiniz ya da denersiniz arkadaşlar onları. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra bunu aşağı veriyorum. Böyle. Aşağıda duruyor. Bu da burada duracak. Bundan sonra. Ve bunu getiriyorum. Bakın şu şekilde yerleştiriyorum aralara. Şu. Bunu alıyorum. Çok dikkatli bir şekilde iyice alttan yukarı böyle elimle, diğer elimle bunu kaldırıyorum böyle. Şimdi arkadaşlar bunu iyicene yerleştirmem gerekiyor ve nasıl rahat öreceksem o şekilde çevirip şöyle bunu aşağı aldık, bakın böyle. Buradan giriyorum. Ve kesinlikle aralardaki iplere girmemem gerekiyor. Şu. Şöyle. Tamamını içinden geçtim. Ve bunu aşağıya veriyorum. Şöyle.
Şimdi getirip bunu yerleştiriyorum. Bu şekilde tekrar. Güzel böyle yerleştiriyorum bunu. Şimdi tekrar geçiyorum. Bunu yine alttan çıkıyorum. Her ikisi de altta oluyor. Bu şekilde. Ve çekiyorum böyle. Şimdi tekrar şöyle bunları elimle yerleştiriyorum. İyice itiyorum. Şöyle. Bunu yerleştiriyorum. İtiyoruz. Ve alttan destek veriyorum bu elimle buraya. İpe girmemem için böyle destek veriyorum. Şu. Şimdi çevirdim. Bakın bunu aşağı veriyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu yine yerleştiriyorum. Eğer doğru dizdiyseniz desen tık tık oturacaktır. Bu şekilde. Hemen maviye bir gireyim. Evet. Şöyle. Bunu çok iyi bu şekilde yerleştiriyorum. Bakın alttan da itiyorum parmağımla ve ilerliyorum. Hep iterek, bu böyle ittirerek. Çünkü hiçbir şekilde gerdiğimiz bu iplere girmememiz gerekiyor. Şu çektim. Şimdi normalde arkadaşlar ben bunu yaparken hep karşılıklı olarak alttan verip üste, alttan verip üste çıkıyoruz ama bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Çünkü yanları çok daha güzel oluyor böyle. Evet. Sonra bunu yine giriyorum böyle. Hani ince iş olduğu için belki 11.0'larda aynı şekilde yapabilirsiniz. Evet, şimdi yerleştiriyorum yine. Şu şekilde. Önce böyle yerleştirirsiniz hafiften. Sonra örerken de elinizle destek olacaksınız. Şöyle bakın. Geldim. Şu. Tırnağımla ittiriyorum. Yerleştiriyorum. Ve geldim. Şu.
Baştan 2-3 sıra biraz zorlanıyoruz. Dikkat ediyoruz. Ondan sonrası zaten çok kolay oluyor. Şu. Evet. Şimdi yine böyle aşağıda mıyım ona bakıyorum. Aşağıda olmam gerekiyor. Bunu aşağı verdim. Ve şimdi yine yerleştiriyorum. Aldım şöyle. Evet. Zaten kendi denk geliyor arkadaşlar. Buraya geldim. Aşağıdayım. Bakın bunu hemen önce bir yerleştirelim ki başlar otursun. Şöyle koyuyorum. Ve şöyle tezgahı kucağınıza aldığınızda daha rahat yapacaksınız arkadaşlar. Ben şu anda masada size nasıl daha rahat hani öğrenirsiniz diye biraz daha zorluk çekiyorum ama bu kadar zor değil yani. Evet, şimdi bunu koyduktan sonra evet elimle yerleştirerek yine böyle yukarı yukarı çekerek hani iğneyi böyle yukarı yukarı hiçbir şekilde hani ipe girmeden şu böyle çekiyorum ve yerleştiriyorum. Şimdi tekrar getireceğim. Bakıyorum tabii buna. Bu yukarıda kaldı. Bunu hemen aşağı alıyorum. Şöyle. Böyle dursun. Şimdi yerleştiriyorum. Evet. Şimdi hemen başını yapalım. Şöyle. Burada. Çevireyim. Şuradan giriyorum. Ve ittiriyorum. Yine bunları hep iterek, yerleştirerek aşağıdan yukarı bu parmağımla şöyle bakın destek oluyorum. Şöyle ve çok çabuk çıkıveriyor. Ama dediğim gibi hep yerleştiriyorum. Bu şekilde. Bu. Olay bu. Böyle devam ediyor arkadaşlar ve hemen bunu ne yapıyorum ben yine aşağıya veriyorum. Şu. Ve yine getirip yerleştirip örmeye devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar ben bunu size örme tekniğini göstermek için bu kadar kısa yaptım. Aynı şekilde devam ediyor ve sonuna geldiğimde böyle bakın geliyorum iplerimi buradan kesiyorum. Kestikten sonra gene bunu alacağız ve kapamalarımızı yapacağız. Evet. Şimdi kapama bölümümüze bunu kaldırıp kapama bölümlerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar şimdi bilekliğimizi bitirdikten sonra kapama kısmımızı nasıl yapıyorum onu da size göstereyim. İşte, tabii bitirirken başında nasıl 3 kere gidip geldiysem boncukların içinden burada da bitirirken de aynı şekilde 2 kez 3 kez bu boncukların arasından ipimizi geçirmemiz gerekiyor. Bunu da bir dipnot olarak belirtmek istedim. Şimdi buraya bizim şunu takacağız arkadaşlar. Bunu buraya geçireceğim. Nasıl yapacağımızı yani şu şekilde böyle geçireceğiz. Şöyle
Ve bunu da bunun içine takıp düğme yerine, hani düğmeye geçecek şekilde düğüm atacağız. Şimdi önce şöyle bizim o içini çektiğimiz ipimiz vardı ya, onu alıyorum. Buraya makrame düğümü yapacağız arkadaşlar. Şöyle öncelikle şöyle birazcık kesiyorum şuradan ve bunu şöyle tutturuyorum. Şunu da böyle koyuyorum. Buraya bunu da tutturuyorum. Şimdi her bir ipi örüyorum. Böyle. Her bir ipi buraya bakın bir koydum. Şöyle bir tane daha atıyorum. Buraya. Evet. Her bir ipi örüyorum. Şu buradan doluyorum. Dimdik tutuyorum boncukların yanına. Tekrar geçiyorum. Bu şekilde. Giriyorum. Böyle. Buradan tekrar dolayarak böyle gidiyorum. Şöyle koydum. İçinden geçtim. Tekrar koydum. İçinden geçtim. Şu. Bütün ip sıra böyle gidiyor. Şimdi bu sırası bitti arkadaşlar. Ne yapacağız? Dönüyorum tekrar böyle. Aynı şekilde böyle rahat öreceğim biçimde tekrar örüyorum. Şu. Şunu şöyle tutturabiliriz. Bu şekilde ben devam ediyorum. Şimdi 3 sıra ördükten sonra arkadaşlar bakın 1, 2 ve 3 sıra bunu ördüm. Ortada bir boşluk yapmam gerekiyor. Bunun için de neden öyle bir şey? Çünkü ipimizi geçireceğimiz böyle bir boşluk olması gerekiyor. Şu şekilde. Böyle. O nedenle burada bir şey yapmamız lazım. Bu şekilde durması için. Ortadan açarak öreceğim. Nasıl yapacağız onu bir bakalım. Çeviriyorum. Tam orta kısmında 25 ip vardı ya burada 26 ip. 4 tanesini yani 2 2 buradan öreceğim. Şöyle nasıl yapacağımı göstereyim. Şimdi bunu koydum.
Şöyle. Şimdi burada ikisini birden öreceğim. Şöyle. Ve geri doğru ittireceğim şu şekilde. Böyle. Onu da gene ikisini birden öreceğim. Burada bir boşluk yapmam gerekiyor. Bu sefer bunu böyle yapmam lazım ki burada bir boşluk oluşsun. Şu. Dönüşte onları düzgün öreceğim. Oradaki o boşluk bana yetecek. Şuradaki. Bakın şu boşluk. Buradan deriyi sokacağım ben sonra. Evet, şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi burasını bitireyim. Sonra dönüşte burayı tekrar nasıl bütünlüyorum onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Döndüm, böyle geldim ve döndüm. Aynı şekilde giriyorum örerek. Şimdi artık iplerim kısaldığı için biraz daha zor oluyor örmek. Şimdi bu iki tane aldığım yere geliyorum. Şimdi bir önceki sırada 2 ip almıştım. Şurada bu. Bunu yine aynı şekilde böyle örüyorum. Bakın aynı şekilde, yani dördünü, ikisini birden örüyorum. Ama burayı kastırmıyorum. Yani yine açık kalıyor arası. Şuradan yine dördünü alıyorum. Şunu böyle ayıralım. Ama kastırmıyorum. Yani birbirine yakınlaştırmıyorum. Arada öyle. Zaten onun üstüne deri gelecek. Şu şekilde böyle gidiyor. Şu. Yine örmeye devam ediyorum. Bu şekilde sonuna kadar getireceğim. 2 sıra daha öreceğim arkadaşlar. Bundan sonra aynı şekilde ve kesip yapıştırma bölümüne geleceğiz. Ben şimdi 2 sıra daha öreyim bunu. Daha sonra bu bölümü nasıl kapatacağız onu görelim. Evet arkadaşlar, 2 sıra daha ördüm ben bunu. Ve toplam bakalım 2, 4, 6, 7 sıra örmüş oldum. Şimdi bunu çıkartıyorum buradan. Böyle. Ve şöyle yapacağız. Bunu kesiyorum. Şu noktasından. Ve burayı yakıyoruz. Bir çivi başı yaptım. Şimdi diğerlerini de, şu kısmı da kesiyorum. Şöyle şu şekilde azıcık uçlarından bırakıyorum. Onları yakarak şöyle kapattım. Şimdi burasını da aynı şekilde yapacağım. Bunu da yaktık, böyle kapadık. Şimdi arkadaşlar deriyi tekrar göstermek istiyorum. Bu deri 3,5 santim. Şöyle göstereyim. Şöyle 3,5 santim arkadaşlar şeklinde bir kare biçiminde kestim ben bunu. Diğer yerini ise, şu bölümünü ise aynı şekilde yine bu 3,5 şöyle katlayıp ortasından böyle bir delgecimizle deriyi deldim şu şekilde. Hani siz de böyle yapabilirsiniz. Ve yine aynı deriden şöyle
aynı deriden bir ip kestim. Bunu demin bıraktığımız şu şöyle diyeyim, şu aradan bıraktık ya yer olarak, oradan bunu geçireceğim. Şöyle. Böyle geçiriyorum. Bunu şu şekilde çünkü yapacağız. Buradan da geçiriyorum. Şöyle. Geliyorum. Bu iki tarafını, iki ucunu da bunun içinden geçiriyorum. Böyle. Ve şöyle yapalım. Şu şekilde. Bunu da burada geçirelim. Şu. Düzeltiriz bunu şimdi. Tabii yapıştıracağız bunu. Şimdi şunu düzeltelim. Aynı yöne baksın. Şöyle yapalım. Böyle. Evet. Şu böylece bunu da geçirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar bunu yapıştıracağım. Buralarına ilacımızı sürelim. Yapışkan bunu kullanıyorum artık. Güzel böyle deriye sürüyorum. Boncuklara zararı yok bu yapıştırıcının. Burayı yapıştırıyorum. Çevirip bu tarafına geçeceğim. Şöyle. Bunu bir kapatalım. Şimdi bu şekilde buraya bir düğüm atıyoruz. Bunu düğmeden sonra ayarlarız arkadaşlar. Düğmeyi de dikeceğiz öbür tarafına. Ondan sonra onu ayarlarız. Şimdi bu tarafında ise diğer tarafında ise delik yoktur. Bunu direkt sadece öreceğiz. Yapıştıracağız böyle. Ve üzerine düğmemizi dikeceğiz. Şu şekilde olacak. Üzerine böyle şurada düğmemiz var. Şunu buraya dikeceğiz. Şimdi ben diğer tarafın örme işini bitireyim, yapıştırayım. Ondan sonra da işimizi tamamlamış olalım. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da bitirdim, ördüm ben. Yine bir yakalım. Şöyle yapıştırdık. Şimdi derimizi buraya yapıştıracağız. Şu şekilde. Önce ilacımızı sürelim. Ve bunu şöyle ortalayacağız.
Şimdi arkadaşlar düğmemizi dikeceğiz buraya. Bu şekilde. Bunu beyaz iple dikeceğim. İstediğiniz renkte dikebilirsiniz ama beyazla da olabilir diye düşünüyorum. Şimdi geldim buraya. Boncukların içinden değil de o ipe dikmem gerekiyor. O nedenle şöyle yokluyorum. Şuradan evet. Oraya dikeceğim. Tabi deri olduğu için biraz daha zor geçebilir. Yardım almamız gerekebilir bir penseden. Şöyle. Evet. Bu dursun böyle. Buradan tekrar dönüyorum. Şöyle. Aynı yerden geri döneceğim. Bir daha çıkalım. Şimdi buraya gelince şöyle bir doluyorum bunu. Ve buradaki ipe bağlıyorum. Sonra bunu keseceğim ve yakacağım. Şöyle çok dikkatli, deriyi yakmadan. Evet. Bu şekilde. Evet. Bu böylece dikmiş olduk. Şimdi şöyle çeviriyorum. Bunu bakacağız. Şu şekilde. Şuradan normal bağlayabiliriz. Şöyle bağlayalım. Evet. Şöyle gevşetelim. Zaten deri esnek, şey yok. Evet. İsterseniz bunu kesebilirsiniz kendi kolunuza göre ayarladıktan sonra. Ama isterseniz bu şekilde bir tane daha ilik yapabilirsiniz. Şöyle. Nasıl isterseniz. Şu. Evet. Bu şekilde. Evet arkadaşlar. Gene uzun bir iş oldu bu da. Diğer işler zaten birçok kişi tarafından yapılıyor arkadaşlar. Ben sizlere değişik fikirler olsun diye bu şekilde uzun işler paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Evet, böylece bir dersimizi daha tamamlamış olduk. Sağlıcakla kalın,
Sevgiyle kalın, nazo tasarımda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.